Na'i jyst rhoi rhain ar y rhyddiadur. Hei, Mam! Mae'n ddiwrnod hyfryd tu fas, ychydig yn oer, ond mae'n heilog. Glywais i yn yr ysgol ei bod hi'n well gadael dillad i sychu tu fas. Hyd yn oed am ychydig bach, mae'n helpu stopio cydd rhywbeth. Na i dy helpu ti i wneud â. Ie, yna fi, cyddwysiad yw'r gair. Syniad gwych, Rhys. Mae'n golygu y gallwn i gadw'n waliau a'n ffenestri rhag tyfu llwyd ni di. Anfonodd y gymdeithas dau text am hynny dydd o'r blaen. Hei Aisha, ydy hein wedi cael ei golchi? Na jyst roi nhw ar y sychwr dillad yn y mil drysio'r balcony. Ond paid anghofio agor y drysau? Mae'n helpu i adael y lleidr mas. Ie, nes i anghofio am hynny. Dyna ddwedodd y plymer cyfeisgar yna o'r gymdeithas tai y dydd o'r blaen, pan alwodd e. Mae nhw wastad yna i helpu.